Promé di mart tabata na Cape Canaveral na Merka pa ya mira un lansamentu di un raket ku ta hopi importante pa e trabou di meteo, pa satelit etcetera. Kiko e tabata presis? Sí, e tabata un lansamentu en bèrdat di un raket. E ta e di tres raket ku nan a lansa ku riba dje tin un satélite di wer. E satélite di wer aki nos konosé tur bia ora Servisio Meteorológiko pulba publiká un imágen di satelit, bo ta mira ku, ey, esaki ta Ora bo gewoon ta mira e imágen. nubia biniendo, Sí, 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 sí. korekto. Ken eseinan ta e satelitenan ku ta usa tur e teknologianan nobo aki pa asina manda e informashonnan pa nos. Entonces ei tabata e di tres ku a wòrdu lansá i nan a aserká nos na medio pa nos partisipá na e lansamentu, pero sí ta tin henter un programa promé ku esaki kaminda por a apresiá e trabou di e diferente ekspertonan, pero tambe a bini aserka kon ta mas mihó pa sigui haña kapasidat tambe na tur e servisio meteorológikonan pa asina nan tur por hasi uso di e imágennan aki di satélite. E satélitenan aki t'ei pa speshalmente ku un resolushon muchu mas mihó, meskos nos por kompará ku nos promé telefònnan Kon nan kameranan ta tapa saka potret? Kada bia e ta bira mas mihó. Antes ekinan ta sumamente sofistiká, ku e kameranan ku tin awor aki na bordo di e satelitnan ta sumamente bon i bo por mira muchu mas tantu kos mas detayá i esei ta yuda ora e trabou di un meteorólogo kumins'é analisá e informashon aki. Dus e tin su konsekuensianan bon pa pueblo di Kòrsou tambe pasobra meteo por hasi un mihó trabou? Korekto, sí. Esei ta sumamente importante pa trese dilanti pasobra t'esei ta netamente e trabou ku e satelitenan aki ta hasi, ta pa yuda pa asina e tur servisio meteorológiko den Amerika, di Nort Amerika te Sur Amerika, nan por haña mihó informashon pa asina ora nan analisá wer severonan Nan por duna bon komunikashon riba esaki i por avertí públiko general, pero tambe spesialmente nos profeshonalnan. Nos ta pensa riba e sektor di aviashon, pero tambe marítimo ta suma importante pa nan por haña e tipo di wer aki pasobra nan seguridat ta den hopi bia ta den peligro ora tin mal wer. I mi por imaginá mi ku pa meneer Messi tabata interesante pa wak un lansamentu asina. Sí, sí, sigur sí. E ta eigenlijk un, komo ta yama, un soño di mucha kaminda finalmente bo haña e posibilidat i ta un kos sumamente grandi pa para wak pasobra ami a lanta den e temporada ku ta tin nan tabata manda shuttles I nos a wak tambe ta tin algun shuttles bai bon pero ta tin bai mal. Esei tambe nos a informashon di dje den e briefingnan ku nos haña, pero e tabata un kos grandi pa bo ta einan kaminda bo bisa historia a wòrdu traha kaminda einan e astronautnan a sali pa bai pone pia riba luna.